Nyob zoo tswv zos. Tswv zos. Nyob zoo dab laug. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Koj tuaj ntawm no tuaj dab tsi? Kuv tuaj ntawm no ces yog tuaj ua ib tug tswv zos rau peb tus dab laug Mas ntawm na. Wb ua yawm yij yawm dab yom? Yog kawm wb ua yawm yij yawm dab nyob rau hauv movie xwb. Ho saum neej no ces wb yog kwv tij xwb na. Zoo siab hnub no tau los nrog koj tham pem ua si. Koj puas muaj lub sij hawm nrog kuv tham pem txog kev nkauj kev nraug? Kuv muaj sij hawm kawg mas. Kuv xav tias wb ua ib khub nkauj nraug no puas tau? Koj thiab kuv wb yog txiv neej xwb kuv xav mas ua tsis tau koj. Kuv pom lawv cov tej mab sua tej lawv ob txiv neej twb sib hlub tau. Kuv pom lawv cov nyob sab teb chaws nrog mas lawv txiv neej ua nkauj nraug tau kawg tab sis mas koj thiab kuv koj twb muaj cuab muaj yig tas ne. Muaj cuab muaj yig los yeej ua tau. Koj ua kuv tus niam yau mus. Txiv yau, txiv yau. Ok. Yog li ntawd koj tus hluas nkauj ne, koj nyiam cov hluas nkauj dub dub dawb dawb los yog hais tias cov hluas nkauj rog rog los yog yuag yuag? Hluas nkauj no ces kuv nyiam cov uas nws dub thiab dawb, nws qhov ntawd nws tsis tseem ceeb yom. Nyiam ib tug uas nws rog rog kuj yog rog rog thiab, npawv npawv li ntawd yom, kom nws thiaj li zoo puag thiab. Ho cov yuag yuag thiab no ces kuv kuj tias tsis yog tsis nyiam, nyiam kawg tab sis mas cov uas kuv tham hluas nkauj tas no kuv tsis tau tham ib tug uas yuag yuag li as. Hmoov zoo los cov rog rog pob tw kheej loo tooj no. Pob tw nws kheej. Cov dub dub tawv thiab no qhov ntawd tsis tseem ceeb vim rau qhov kuv tham hluas nkauj no mas cov dub los muaj cov dawb los muaj li. Koj tham los puas tsawg tus hluas nkauj nyiam koj? Hauv kuv lub neej ib sim hluas tas no yog kuv tsuas tham muaj peb tug xwb na. Ib tug tam sim no thiab ob tug yav tag los xwb na. Tham puas dab tsi tej li os? Tsis tau ua dua li, rau qhov sib puas sib niag mas kuj ho thiab tab sis mas pw ke mas tsis tau na. Tsis tau ua dua li, rau qhov sib puas sib niag mas kuj ho thiab tab sis mas pw ke mas tsis tau na. Sib niag tej puas hab niag os? Puas thiab niag koj? Puas thiab niag ces kuj qhov zog lawm thiab. Qhov zog. Kuv pom lawv sib nyiam mas lawv yeej pw ke ua. Lawv mas lawv tab sis mas xab maim tam sim no yeej pw pw tab sis mas kuv tus kheej kuv tsis tau pw kiag ntawd na. Puas ntseeg tau? Hais tiag tiag, tsis cas li ntawd na. Lawv mas lawv tab sis mas xab maim tam sim no yeej pw pw tab sis mas kuv tus kheej kuv tsis tau pw kiag ntawd na. Puas ntseeg tau? Hais tiag tiag, tsis cas li ntawd na. Yog li cas koj tham peb tug cov ua ntej, yog li cas koj ho muab tso? Cov ua ntej no ces kuv ncaj qha hais tias vim tsis yog vim niam txiv tsis yog vim kuv tab sis mas vim kuv pheej mus ntaus nras ntaus zog nram nroog ces lawv tos tsis tau kuv ces lawv thiaj li khiav mus yuav txiv lawm xwb. Yog li uas lawv tos tsis tau koj lawv ntshaw txiv lawv kuj siab coob thiab. Vim rau qhov tias kuv mus ntaus nras ntaus zog no ces lawv xav rau lawv lub siab hais tias kuv tsis muaj siab rau lawv lawm ces lawv thiaj li tag kev cia siab rau kuv thiab ces lawv thiaj li khiav mus yuav txiv na. Tus me ntxhais nyob rau lub teb chaws no ces kuv pom tau hais tias lawv mus yuav txiv yuav yawg ntxov ntxov heev vim lawv ntshaw ntshaw ib tug txiv los puag lawv, lawv ntshaw ntshaw ib tug poj niam los ntxhua lawv cov khaub ncaws ua zaub mov rau lawv noj, lawv ntshaw ntshaw txog txoj kev hlub ua saum txaj ua saum chaw. Tab sis qhia rau nej hais tias yog koj paub ua kev hlub ces txawm neb ua nkauj ua nraug xwb los nws yeej zoo tshaj plaws. Thaum neb sib yuav tau lawm ib ob xyoos xwb neb yuav sib cav sib ceg, neb yuav sib ntxub yuav sib nrauj sib tso. Feem coob cov tub ntxhais hluas nyob rau lub teb chaws no nej twb pom ua ntu zus ua li cas nej ho tsis kawm thiab nej ho tsis khiav mas nej ho niaj hnub ua dab tsi? Nco qab ntsoov hais tias yuav tsum tau kawm cov no yom. Zoo ib yam peb tus phooj ywg Xyooj no na yom, nws yog ib tug uas twb muaj hnub nyoog tsawv lawm tab sis nws tseem ua tsis tau nws lub hom phiaj ces hnub no nws tseem mus ua nws lub hom phiaj, nws cov hluas nkauj muab nws tso tas los nws yeej tsis quaj tsis nyiam, nws yeej tsis poob kua muag li na. Nco qab ntsoov kawm nws thiab os. Tsis tas li ntawd peb ua tib neeg nyob tsis hais hluas nkauj hluas nraug yeej muaj coob coob na yom. Tus no txawm dhau lawm los tseem tshuav lwm tus thiab. Xws li kuv tus kheej kuv xav ntawm kuv tus kheej na, ib tug hluas nkauj kuv yuav tham tau nws mas kuj tsis ntev thiab kuj tsis luv thiab tab sis mas kuv tham ib tug hluas nkauj mas xav mas txog li ib xyoos mus rau ob xyoos kuv mam li yuav nws na. Tham kom nws nkag nkag siab txog kuv tus kheej thiab kuv nkag nkag siab txog nws thiab, kom nws tsev neeg los paub kuv tsev neeg zoo zoo thiab mas kuv mam li yuav na. Thiab tsis tas li ntawd los ib tug hluas nkauj nws nkag siab kuv thiab nws coj tus cwj pwm zoo thiab nws nkag siab kuv kuv nkag siab nws xwb ces qhov ntawd ib tug poj niam uas kuv ntshaw li ntawd na. Ok, koj tus poj niam tom ntej no ne, koj xav yuav tus es nws ua hauj lwm dab tsi, los yog hais tias nws ua nom los yog tias ua lag luam los yog hais tias nws ua liaj teb los yog hais tias nws nyob khoob? Kuv tsis ntshaw ib tug poj niam txawj ntse na thiab kuv tsis ntshaw ib tug poj niam uas nws muaj peev xwm yom. Kuv tsuas ntshaw ib tug poj niam uas nws los tab tau kuv lub cuab lub yig thiab kuv ua yam twg los kom nws ho pab txhawb nqa kuv thiab ua dab tsi los kom nws ho txhawb txhawb siab rau kuv xwb yom. tus poj niam zoo li cas los qhov ntawd nws tseem ceeb, kom nws pab txhawb nqa kuv thiab nws nkag siab kuv thiab kuv nkag siab nws xwb, li ntawd xwb yom. Zoo tshaj plaws li ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Peb cov txiv neej nyob rau hauv ntiaj teb no ces peb yeej tsis ntshaw ib tug poj niam zoo nkauj, ib tug poj niam zoo nraug hais yuam kev, tab sis peb kuj ntshaw ib tug poj niam uas mloog lus xwb. Hais yuam kev, tab sis peb kuj ntshaw ib tug poj niam uas mloog lus xwb. Txawm nws yuav zoo li cas los xij, txawm nws yuav nquag, nws yuav muaj dab tsi, nws yuav txawj dab tsi los xij, peb tsuas ntshaw tus poj niam nquag thiab mloog lus. Hais yuam kev, peb tsuas ntshaw tus poj niam, hais yuam kev, peb tsuas ntshaw tus poj niam mloog lus xwb na. Nco qab ntsoov, leej twg yog tus poj niam mloog lus ces hais tas no los peb lub koob yeej tsis ua hauj lwm rau peb vim rau qhov tias nws kuj kub thiab nws tag rog lawm ces ib zaug no peb yuav tsis hais ntxiv lawm. Vam thiab cia siab tias nej yuav nkag lus, vam thiab cia siab tias nej yuav nkag, nej yuav, cia siab tias nej yuav nkag lus, vam thiab cia siab tias nej yuav nkag, nej yuav, nej yuav nkag siab txog cov peb hais no thiab ua tsaug rau nej lub sij hawm os. Nyob zoo sawv daws, nyob zoo os.